Tifradofani chamung nungmung kanmung chomung buini slai belai no juda te buini slai belai no doro chawibo kothok kanibo naithok abongkha tiprasrokni sinimung obohaino tifradofani lukrokni chamung nungmung kanmung rono tebo sakawati sanani bagai kereng hamsiroko tiprasrokni chamung terok khlaijagui tago abahakeno TWF ni bwkhaktui salini ter bobagra khor agurni manikokoto songsabiri jaka abahakeno tero hastini kebungnai bodol adong ismi jenggai tipra mothani juda MLA te adong rok phai manjaka tei khotolni fitara suboi asani ter jengsai rikha tero manthoknai joto tipra sarokni chamung nungmung kanmung rokbo और भी सीट teman-teman Rosa. Sini TWF by organize kerja, mau actually sini traditional, samung rok, kata ibas kango osabugan anor jotono saimano, gay mau belai zak domo, gay jeng khatung mesin tino, sini jotono traditional samung rok, dekon tongo, gay jeng mau bonukha, jeta sini, actually mau sudah food fest siminya, mau kaisa sini actually traditional na jeng implement kaimani, tay jeng mau kaisa financially kaisa growth kaimano, gay mau kaisa occasion nobo chini bagai balai kaham tai chini future ni bagai bahane chungmono tui karon komo chini tamna chini mon chini chirai rok chin traditional food rok sung saiman ya maya am hai rok mano ka chung chini oro emne festival ngia busung no khaisa na namo kintu hai pano horos la khaisa lai busung em hai festival ang kai sharing khaimano chung chini kaham kai no chung mane tamna sanai bono na tok khai ka chung mo program plan khaijak ba chung mo agami din bo chung lo bo mo chung telang thangmang kai sawo uram ongkhaino sawo gomo kaisi chini fellowship ongi thango da malayan jaga kaisang ngai thango ambai chung khop kaham kaino tinio jaga phaisu paleja kaiso anga sa khayomo tai duidin mane duidin tongnai tini 15 16 duidin yomo ar jotono tini pulan dino pila tini ongpayang go amo jora onukhate ekজন thangano kai mo chung jeseng mansa tai extend khaima tai kam puja pro khaima tai kam kaya mo sungno sung ngoro nanje khana mti masuk sampai. Oku festival sini bagi belai nangmani sini di prahastini indigenous culture sini jamu sini hastini jamu no sung sin burui rok no sung no sungai rok ba sung no abono komori thangka hane sung abono siri jamu bahai ke sung sumicha mosla sara thok sara sung agi bahai ke chasai pai abono kaisa sung thangkai kona bagai sini bumaro abono sung kaisa program na rogo festival sung bosor brum na rogo taklai bona rogo salnoi tongnai noro jotono phai charai phai na sung jatudi sung jodi no tebo noron demand tong thangke tebo sung chesta khainai abono sung long tebo 2 din extend khaina bagai tai variety samung manai wasmai samung manai tai lai ijak manai hangjak manai angkai sakrang tangjak manai bebang no manthoknai tini samung belai no excited tin bumaro tini samung no sung thaike kusugo toni mai sung abono nai juga kane rogo rogo hai rogo khaje agi rogi ta diga no khama bisai moro rogo hai rogo moro ya
দাম একদম একটা উপবনো দাম মরক গিয়া sini দাম মরক মানে ওংখা जों अबो मान फगिया जों टाउन दं खायने र वासुं मान फगिया जों थांखै जों माने मान फगिया के वा गहान दाम अबोनो जों काइसा खायने गांखै सिनावबो माने दाम मक्लाया बाला कसो सिनावबो खायनानि दाम मरक गया मरक गलाया ता कसो दङ जों अबोगेनो जों सब समय अबोनो खायबो माया ए जों वासो कसो खायमाने जदिनो ताने र रेसपेक्ट रिचा खालामबा जों जेबो खायनानि एंकारेज नाय जेबो खायनानि जों मुजुनाय वो सामूंग बिसिता कुछ जंतु चले जंतु Hangzak, Hogzak, Ikzak, Kengjak, যতন চলে দङ বাংলা তো দङ লগেবো বিভিন্ন ষোলো 12টা আইটেম সামুং মানাই ডিফারেন্ট সামুং মানাই Oke, Hamid. গোলাঘাটি দङ মাদাই দङ চরিলাম দङ जों सिमना दङ वेस्ट नो बेस खायो जों आगरफला दङ भ्याराइटिस सामुं एभेलेबल मैडम कांसू को फाइल भी कैसा वो तो बुली Caesar like that.